ife amozi World of Sport tiri kuno lero kwaja Nsunda ndi program yathu beti makhatujeza ndi anthu osiyana-siyana makamaka asimayi amene ndi mabizinesi ng'ono cholinga yathu ndikuthandiza asimayi amene wawa kuti nawonso moyo wawo upite patsogolo. Ine dzina langa ndi Grace Makina. Lero tiri kwaja Nsunda tatiye. Christina Harrison umakhala kwa Kungwe uno mumangobwera business yokhabasi inu apa business yanu ndi imene tikuyona pa malire ndi ano okay chamu business imene namba kale 1991 ndiri sika kufika tsiku la lero limukupanga business imene yakhala ikwenda motani. Pena imata kuchita bwino pena simachita bwino nonga pano pageni serisi kuenda koma mbuyo mungezi mayenda. Okay. Iya ndi makhuza kugulisa nthawi zina nkumaya mika sukuda katunga menda lengale ngenda wina. Koma wina aje siku lina makhaliriza kuta ngebe timavomereza kapito yake yonse ukatenge pakamoja yonse wena ukhala ndi fili olo 300,000 or 400,000 ndipo ninyengo yake mene ili chamwino ineyo ndikufuna ndikuse ni mafuso kudada ulasa ngoba kuti sindiyanga ayi inu rumuyankha waba ineyo ndikufuse ndikwakhe ndikufuna ndikuonese anthu ena ake inuyo mundiuze kuti anthu amene wondingani sikuti mungalephere ama waba inu simungalephere anthu amene sikukuona nini mukwalepherani anthu awo tabwira waona anthu amene wandindani muyambe mozi awa bakiri mwati abakiri ndi ati pamenepo awa abakiri awa akamuzupanda serious chabwino anthu amene wantchito zawo ndi chani sogoleri wa ziko ngati kuti mmene tili chaka chinochi cha 2026 pano payi okay panopa akutilamulira panopa ndi ndani Peter okay chabwino ine ndakuonesa ndipita muthu akumuziyo ngunazona okay ndemwati uyu kamuzupanda awa analamulirani analamulira ma 71 kumapita mbuyo okay chabwino zikomo kwambiri mafuso amene yandathana nanu ndikufunse niso ni mafuso ena inuyo ama munthu atabwera panopa kukufunsa ndikunazo kuti kodi mtendere ndi ndalama inu mungasankhe chani? Mungasankhe mtendere chifukwa chani? Nangasoma khawo owathupira kupona pali posoma khawo kondwera siyana ni ndalama mathabweza kuija kuti akumantendera ukakhaulide muntima mwako sumakhala ni mtendere paziko. Okay kusonyeza kuti munthu ukhozokhala ni mtendere ulibe ndalama ukuzokhala ni mtendere muli ni njala ineyo lo hade dokwaje kugulira mazi inde ukuzokhala ni mtendere kunena zone okay ama ine ndilekeze pomwe zimu kwambiri tili mkatikati mwa program yathu imene timayenda misika yosiyana-siyana kucheza ndi anthu osiyana-siyana kumva kuti amaganiza bwanji osaiwalira kuti program imeneyi amatipasira ndi Amozi World of Sport imene iru ndi company imene kumachitika zoberabera ine ndikudziwa zoti ineyo zobera mukuziziwa so ababa ndi ndanyamata amene kuwa ndichezi nawo ziwiri zitandafunse ndi mafunso tawo ndaone kuti yowa amaganiza mudani ine dzina langa ndi Grace Makina. Okay anyamata inuyo mwazithemba kuti muneyankha mafunso msandichirise manyazi sizingatheke ase uli ndi foni umagwisa kadi yanji lero tiene mukwiziyo unagwisapo sonchiro tiene mama tanthauzo lyake unditamba suli yokuyambira pa TNM zindipase timosimosi tiya matanthauzo yani ena matanthauzo ema kwambiri ne kampananga ni mugwisa tero ndese sungamuziwa chabuno ndikusira za phone izi USB umaiziwa USB umachajira phone okay USB mawa mina chama tanthauzo lyake you manga use AC and
sense. Using sense. Hiyo yani simokusanga balancing. Balancing. Yes. Ndeta zilumikize bobo. Using, sensing, balancing. Yechonje? Yes. Sane ndakunenera nenaweka. Using balancing. Using sense balancing. Imene ili USB. Yes. Ndio utuze popo. USB matanthauza using, sensing, balancing. Tuze zimene. Using, sensing, balancing. Shabu. Yeah. Okay, ase yoso ndi phone. Kodi wewe unadirira mu message? Yeah. Umadirira mwana sole wadire. Kodi uganiza kuti ma message akadira amapita kuti. Amapita kuti. Ma message ati. Ku company yo ndadidira. Kusimu kadi kumene ndadidira. Amakha kusimu kadi. Mokuti ife tidati divide bange wadidira simu kadi jamuna tikai bange zina ndi zina ma message tikawo. Mukaona. Uli sure? Okay, jabwino. I say ndikufuse fisolina baba. Yes. Okay. Amati nthawi imata. Yes? Nthawi imate inakutirapo nthawi. Sina mtelo. Se kala serious. Asisina kalebo kuti apa pandende libajangu nthawi ndithe sizinakudikira. Yeah. Sinachitikire. Lodi bo okay jabwino. Komona baba zokuti nthawi imate. Akuti so nthawi imapita, eh? Kodi akati nthawi imapita. Imakhaya bito. Abobo? Ase ndifuna ndiuze pakati pa anthu awa amene funa ndiatchule kuti pamene popo m'bale wako weniweni ndiutiyo okusina khutu ndokupasa ndalama. M'bale wanga? Uyo wanga amene ungamtenga kuti uyu ndiye m'bale munthu amene okusina khutu kapena amene okupasa ndalama. Amwani sina khutu. Wakusina khutu chifukwa chani? Waulwa china chili chonse iwe za ndalama ulibe nazo ntchito yena iye bora ulule basi kakagona ni njelo kausowa mazi koma bora kusine khutu kodi twi basonte zambobo simakaza kuthekera. Okay jabwino ndikufuna ni iyi ndikupasani mwayo kuti mukhoza kuthandiza ne ndi ndani amene wawa Malika Liati. Uyu amene ndani changu ameni ndani Grace Chinga. Uyu Grace Chinga uyu Malika Liati anthu amene wamagwira ntchito zanje Wamagwira ntchito za ndale. Awa Grace Chinga musician. Okay. Mene tikuchitira kuno kwayo sonda ndante ya momo paja timayenda kumbe kwanga kuona kumwina azimayi ochuluka kwambiri kufuna tigezi nawo ziwiri zitatu timve kuti iwowa pamafusa amene ife takonzera atiuza zotani osewala ndine Grace Makini tate ntigezi nawo. Azimayi zikuteke nosenu ndikukwanisa nini. Okay ndikutani inuso momoni kwanisene bobo. Guess much. Okay. Ndikufuna mundiuze kuti August ndi mwezi wa namba chani pachaka ndiwerenga ka 5 1 2 3 4 5 ino ndiyankhire ebulo. August ni mwezi wa namba la April. Awa yanka. Kusoli na ilawa ayanka. Alina kuri wo August ni mwezi wa namba la April. Ndikufusa so kusoline, ndikufuse ninuyo. Amayi, ndikufusa nidwe. Magulisa yani. Mabilingano ni masamba. Okay, tandiwerengereni kuyambira 1 mpaka na 10, mpaka na 10 kuchokera pa 10 kupita so pa 1. Mwachangu. 1 2 changu. Kuyambira 10 mpaka na 1 changu. 1 2 3 4 Ena kana imika sunkona be. Pajaka pa makama siku ngapi? Pajaka makama siku ngapi? Firandede. Okay jabwino. Azimai. Mfana ndiimbe nyimbo. Nyimbo yo nikaimba. Ndiimba bang'ono muipitiriza ndino koma mukayipitiriza mundu uzakuti naimba ndi ndani. Sizoyankha ukuchisawa wewe. Ndikita kusankha kuti wakuti ndiyankhire. Okay. Ndikuyamba dwe? Nyimbo ina kamati. Olopata patatani. Ine.
Hai. Ngala abangalwa. Asonya ruwaje. Yankazi. Pitiliza. Abidilize. Ane naso kuta naimba ndani. Tieni. Olo batafuta batatani. Anaimba ndani wemene. Anaimba ni ndani. Eh? Anaimba ndani. Anaimba ndani? Okay, anaimba ni Francis Lucius. Okay, nyimba imene yakuti siningazipe anaimba ni Francis Lucius. Ife siri kuziwa. Komanso anthu ena ngati mulipo amene mukuziwa kuti anaimba ndi ndani, mwina walepera. Muziruza ma comment section. Timvera kwa ine. Ndikuimba yo maliza. Mundiuze so kuti nyimba imene amapitiriza mwakuti ndipo anaimba ndi wakuti. Amati ndinali pa mission. Ndinali ndi confusion. Makazi. Okay, anaimba ni Makazi. Awa. Anaimba nda? Ndene ibirilize rundu. Kuyambirese? Ndinali pa mission. Ndinali ndi confusion. Twina kuti ibirilize. Confusion. Nimanga na mekoshe. Mwana wangu nikishara. Ndendelo kala. Ananga ndilo misala. Kadi madamu ndisala. Auze abaya. Okay. Ndikukusa niso nilomaliza sopano. Ilili ndeli kalota? Lomaliza. Okay, ilili ndesi nifuna kuti munthu muganizire mutantani ameta muloze kuti iwe yanka nthawi mwa yanka. Yeti. Pachaka pa makhani yezi ngati? Okay. Spuni maiziwa. Spuni ntchito yake ndi yani? Kugawira ndiyo. Spuni muchichewa ndi ya? Teaspoon. Awa ndamene akakata ndi ya. Spuni muchichewa ndi ya? Zimo kwambiri. Inetu azimayi ndikuthokozeni mafunso anga athera bomba. Amene amayankha ndikwaziwa. Amene amayankha zolondoraso ndikwata? Tikupitiriza kucheza ndi azimayi osiyanasiyana kuno ku Blantyre ya makamaka kusika wachazunda. Kuno tukwachazunda arundi kufupi ndi kunsanje. Anthu mukhoza kumadabwa. Timafika pena paliponse. Mwina mawa tikhoza kufika kwanuko komanso osati mwina. Koma osatikonzekera chifukwa ife sitikonzekeredwa. Apa ndifuna ndiyeze ndi azimayi nake tangotisatirani kuti tipita pati. Tosoka nsabato timati shoemaker. Nanga okhoma zidebe ndi ndani? Mujizungu? Okoma zidebe basi. Okoma zidebe basi. Okay, okoma zidebe mujizungusho ndo okoma zidebe. Chonjwe. Okoma zidebe mujizungu nayeso ndo okoma zidebe basi. Palibe mujizungu chake cha mutoko. Ndijani. Okoma. Mukuseka nena ni vindu vya ndile. Nenani? Kuna glycerin wanu hii. Muchichewa ni jana mimi. Mafuta ozora. Mafuta ozora. Serious. Okay. Kuno kwedi tiri kuno. Ku Malawi. Ndipo ife ngati Malawi muchizunguli machedwa Malawians. Nanga nthu aku Zambia machedwa ndani. Zambian. Nda? Zambiani. Anthu aku Egypt. Egyptians. Aku Congo. Imene yekende muna inuso. Akongo swai. Egyptian. Aja. Aku Congo amachedwa Congo ya. Congo ni Congo. Congo ni Congo. Izi ndi Chinese. Okay, jabwino. In English beans. Jabwino ndathokoza kwambiri. Ndi mmene tikuchitira kuno kwachazunda. Ife Amos World of Sport. Apa ndi ndazimayi awiri amene kufati yesi nawo ziwiri zitatu. Nakhani bombo mumve kuti tacheza nawo potani. Ame amasera. Kasoka pana sinu ama. Andi famai. Andi amastendi mweyo. Okay, jabwino. Ino ndikufuna ndimbe nyimbo. Mwaveka. Nyimbo yo ndikaimba. Mutaimalizise ndiniyo. Mwaveka.
nyimbo ya Mali ndinaliba mission tente naline tente alimba kulia nyimbo mimi Ndinaindi confusion. inetu ndikuyimba ndiyimbe so okay ndinaliba mission tente ndinaindi confusion kwina kupitizana Mutu mumuli vision. Ndikala nawe konsoni. Mwana wanga chipiki chala. Iweyo ndiwe lobala. Angari ndiwe wamsala. Nadala mundi sala. Auze yabaya. Yabaya. Inandiwambo okay nyimbo mimi anaimba ndani anaimba ndani nyimbo Dream. anaimba ndani nyimbo imene yabaya anaimba ndi Dream iyayi mwatuza ndiyimba so ina imene iyi ndiyimba so imene ikhala yomaliza wakonzeka mundipitilizira Pashi ndibe. mundipitilizira mundipitilizira okay imene imamba kuti oh yeah chikondi ndi chipako mwina uzakapaka wena Ine ndili pano iwe kumala sakaena uzasaidila peslo mali disipigeri nduzayimbavu ndi peslo ndidila mwina ndikazavuta peslo mali disipigeri nduzayimbavu ndi peslo imene anaimba ni ndani imene anaimba ni ndani ndani anaimba ni ndani anaimba nderi njuchi okay sikomo chabwino ama ifeyo amalawi timachedwa Malawians yes Malawians nanga anthu aku Congo amachedwa ndani Malawians aku Congo amachedwa ndani aku Congo amachedwa ndani okay